Meza ufika ungxamile kwenzeka nto? Yes. Inhliziyo yam idandathekile Meza. Kwenzekani? Umfazi wam ushiyile. Hayi Meza, into yani leyo? Ndiyaphezulu lo. Xolo mani mani Meza. Lala ngeli cala linenxeba Meza. Oh, Meza. Hayi ukufa kusezawufana kungenye imini. Yazi Meza, eyona nto ibuhlungu into yoba nje beswelekile nje abantu bayamtyabeka bambiza kanjani na? Oh Nkosi, zaze zabuhlungu ezo ndaba Meza. Kuzolunga Meza. UThixo akathathi into angashiyi into. Nkosi Meza. Nkosi. Tshini, molweni molweni baby, nomeza. Hey baby. Molo Meza. Awu. Baby. Umeza wabonakala edandathekile, kwenzeka ntoni? Indaba ezibuhlungu uMeza uswelekelwe ngumfazi wakhe. Hayi. Umfazi umfazi kwaMeza. Hayi mantshani niyadlala nini? Bendimbonile nje izolo umfazi kaMeza. Emini. Yinto anini le? Into yasebusuku Meza. Yho. Hey madoda kanti ukufa kunjani? Eyi. Yazi Meza. Eyona nto ibuhlungu nento endikhathazayo into yoba bonke nje abantu apha bambiza ngamagama umfazi wam. Hayi basile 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 akukho mntu ungayaziyo apha engingqini uba ngabana umfazi wakho umfazi wakho she was a good father. Good father. Good father.